Hello friends song, norok bahai tongbai? Ang kha khlai no kaham no tongbaina. Ang tini norokno kaisa jaga o tlangnai, o jagani mung wngkha Lembucherra. Aro chwng tini cha bagan nailaina. Omo wngkha bike rok gari rok parking khaimani. O jaga ang bo ani bike no parking khai kwlangkha. Phaidi chwng tabuk thanglainai cha bagan. Eko naisik naidi ani bwskango cha bagan. Lama bo ekdom hamya. It kura, chip kura oro berajak. Eko yang yagra debra side o naisik naidi. Kwbangma cha bagan bwlai rok naithok naithok khe rotonwi tongbaikha. Naisik naidi bai song. Norok bo kaham khe naisik naidi. Norok amtwi cha bagan rok nukya kheno. Belai area toro obo. Omo Lembucherra side ni kaisa bagan. Belai khe kotor obo. O jaga naina moto tongo. Ikoro bwrwi kwbangma borok phaiwi gari bai phaiwi o jaga rest khailaio. Baksa khe bwskango gari rok berajak. Naisik naidi borok rok jotono achuklaiwi manwi rok chalai tonglaio, rest khlai tonglaio. Chwng khe dipor jora sokphaimani 2ta rok tamo phano. Naidi kwbangma borok phaijak chwng siniya. Eko ani bwskangni khoroksa borok kwlai thangkha. Bai songno naisik naidi cha bagan bwswk naithok naithok khe bwlai rok rotonwi kwlwi kwlwi nugwi tongkha. Naisik naidi bai song. Belai khe kotor obo. O jaga o gana khe Tiprasa rok mama. Naisik naidi bai song. Eko ani bwskango auto kaisa. Eko oro borok rok bathagwi kok salai tonglaio. Oro joto Tiprasa mang se o jaga kirina kwrwi. Tiprasa bari o sabo. Eko khe cha bagan ni kaisa kwchar twi kaisa lama tongo. Kheto twi ma thango. O lama belai khe hamya. Chwng aste aste khe thanglai tongo. Hasam hai se bo. Eko naisik naidi bwskango kaisa gari nukha. Bwskango tei tamo tong abo nuknai chwng. Sal bo thang rwrwk, borok rok bo teibo bang rwrwk. Eko ani bwskango kwbangma gari berajak nukha, borok rok bo nukha. Baksa baksa khe box rok tamlai bwsalaijak, naisik naidi. Hwnkhe kwchangma somoi khe teibo borok bang o jaga, oro bui kwbangma picnic rok khaina phaio. Hachal hachal borok phaio o cha bagano. Norokbo phaidi bai song o cha bagano tei enjoy khaiphaidi tei cha bagano naisik naidi tei belai khe kotor ekdom norokbo nukgano. Eko oro musuk rok bo ada cha khaijak, eko naisik naidi borok kwbangma bathagwi mwsalai tonglaio. Naisik naidi ani yagra side o cha bagan, debra side o bo cha bagan. Naisik naidi bai song norok dati phaidi, o cha bagan naiphaidi, enjoy khaidi. Abono nokni thani kwcharmung bai song, eko naisik naidi norokbo sal bo habrwrwk wngwi tongkha, 5ta baji khwna.